好，今次呢條咧係最後一條 long quiz，亦都係咁多年 DSE 變咗唯一一條 EQM 咧係即係暫時啊就出 S 嘅題目嚟嘅。咁我哋就睇一睇啦。佢就話咯，而家有個咁嘅 system 嘅。咁跟住呢個 system 咧，我就有兩個動作嘅，一個係加 NaCl solid， 一個咧就係加個 temperature。咁而我發現咧，加兩個動作嘅時候咧，我要你 consider 個 EQM position 啦，以及佢個 equilibrium constant， 咁就講下咧佢哋即係兩個情況會點，同埋佢哋最尾要講埋個 expected 嘅observable change， 即係 explain 埋啦。咁啊，所以咧呢度6分，即係5+1要答5個 point 咧，咁你就好快發現到5個 point 會點樣答㗎啦。首先逐個 case 講下先好冇？咁啊，我哋可以考慮下咧嗰個咧嘅 addition of NaCl 先㗎 ，OK？ 咁啊，假設 NaCl 先啦 ，OK？A point addition of 呢個 NaCl 嘅時候咧。咁你會點樣咧？首先啊，我哋喺呢一個嘅equilibrium position 去睇先啦。你嗰個 the concentration 咧 of 你嘅 Cl- 嘅 ion 咧係會 increase 嘅。咁所以會點啊？當你多咗 Cl- 嘅時候，要 shift 嘅。你個 equilibrium position 咧，咁啊 will shift 寫多個 L 字添，唔係好似冇啊 will shift to the product side， 咁你會去整多啲啦 ，produce more 嘅 COCl4 2 plus AQ，OK？ 咁嗱呢個就係 equilibrium position 啦喎。咁另外咧嗰個the Kc 咧個 equilibrium constant 咧，佢應該係 remains unchanged，因為佢淨係關溫度事嘅啫。咁你加多啲嘢落去就唔影響佢嘅，得唔得？咁呢個就2分嘅啦。好，跟住另外咧。就我講下咧 ，upon increase of 個 temperature 啦。當你升溫嘅時候會點啦？首先，寫翻全寫先 temperature。當你升溫嘅時候咧，嗱，因為呢個 reaction 佢本身 temperature 大過0，大過0即係吸熱啦。所以咧，當你 increase 嘅時候咧，佢會 it favours 嗰個嘅，佢會吸。當你升溫嘅時候，佢會想吸翻啲熱，係咪 ？favours 個 endothermic。嘅而家邊個 reaction 喺度分明啊？就係右邊係咪？所以個 forward 嘅 reaction 嚟嘅。咁 favours 咗會點咧 ？The equilibrium position， 佢個 equilibrium position 咧 will shift， 都係咧向呢一個嘅 product side 嘅。咁所以咧你都係會整多咗 to produce。sorry 睇唔到。more 嘅呢一個嘅 COCl4 2 minus AQ 啦。咁啊，今次咧，當你升溫嘅時候，你向右邊行啊嘛，係咪？咁啊 product 會多咗 ，reactant 會少咗。咁所以咧，你嗰個嘅 Kc 咧個 equilibrium constant 咧應該係會上升嘅。呢個就唔使解釋嘅，呢個就直接講佢上升就啦，因為佢temperature dependent 嘅。OK， 所以到最尾嗱呢度咧1分、2分、3分、4分，仲有一分就係咩咧？你個 observable change 啊嘛。咁所以你要講埋啦，就係咧喺呢兩個 case 嘅時候咧。In both cases 啊，識英文 ，OK。咁咧，你嗰個嘅顏色咧 ，the equilibrium mixture 咧，佢都會 turns deeper in blue 嘅，佢都會轉咗藍色嘅。個原因即係我上面都有寫，就因為佢多咗呢個 COCl4 2 minus 嘅 production 嘅，就係咁。咁啊，1分、2分、3分、4分、5分咁樣，咁你加埋 communication mark 就1分啦，就係咁。咁啊，long quiz 嘅部分就完咗，希望可以幫到大家啦。咁啊，再拍 paper 2先轉頭。